เจริญพรญาติโยมวันนี้อาตมานักคณะสงฆ์ก็ได้รับอาราธนามานิมนต์เนื่องจากวันคล้ายวันเกิดแม่โยมเสียนตลอดจนถึงทำบุญสำหรับลูกหลานที่ได้ล่วงลับไปแล้วก็ที่คนป่วยที่เจ็บไข้ได้ป่วยเพราะนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าได้ทำบุญตามการตามเวลาเพราะว่าเราทุกๆคนนั้นเกิดมาก็ต้องมีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดาเนาะเราทุกคนนั้นที่ว่าเราสวดมนต์เรากันเป็นประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาเนี่ยถึงเวลาเรามีสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาในชีวิตของเราเนี่ยที่ว่าเราไม่เคยคิดว่าก่อนว่ามันจะเป็นว่ามันจะเจ็บมันจะป่วยหรือมันจะตายอย่างนี้ก็แล้วแต่อันนี้ก็ต้องถือว่ามันเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาของชีวิตของพวกเราทุกๆคนนั้นเมื่อเราทุกคนนั้นเมื่อมาทำบุญเราทุกคนมาศึกษาฝึกหัดปฏิบัติแล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้จักความเป็นจริงของโลกที่มันเกิดขึ้นมาที่เรามีได้มีเสียนั่นแหละมีเสื่อมลาภเสื่อมยศอันนี้มันก็เรียกว่าเราอยู่ในโลกนี้เราก็ต้องได้รับผลกระทบในสิ่งต่างๆเหล่านั้นแต่ว่าสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้เป็นตามใจเราหรอกบางทีเราคนที่เรารักเนี่ยก็เจ็บไข้ได้ป่วยบ้างเสียชีวิตไปบ้างหรือว่าบางทีก็เป็นโรคอะไรอย่างโรคร้ายอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยลูกศิษย์อาตมาหลายคนเนี่ยเรียกว่าในประเทศไทยนี่ก็เรียกว่าโอ้โหเป็นมะเร็งเลย 4-5 คนเลยนะตอนนี้เป็นทีเดียวเลยแต่บางคนก็จะบอกโอ้เสียใจทุกทำไมเราถึงมาเป็นโรคร้ายแบบนี้อาตมาก็เลยว่าเรามันมีความเจ็บเป็นธรรมดาเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยก็รักษามันไปแปลว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่อาตมาไปบวชนะแต่พูดยกตัวอย่างนิดนึงอาตมาไปบวชใหม่ๆนะตอนนั้นอาตมาก็เจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกันแต่ว่าอาตมาก็ไม่เคยได้ฉันยาอาตมาก็ใช้สมาธิบางทีก็บำบัดเอาแต่หลวงพ่อชาท่านก็เลยบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยร่างกายของเรานะถ้ามันดูแลรักษามันมากจนเกินไปถ้ามันก็เป็นเรียกว่าอยากจะเป็นกังวลกับมันมากเกินไปถ้าเราไม่รักษามันเลยเนี่ยเราก็เรียกว่ามันก็ไม่รักษามันนั่นเรียกว่ามันความพอดีเราก็ไม่รู้จักว่าความพอดีมันอยู่ที่ตรงไหนนั้นอย่างในประวัติครูบาอาจารย์องค์หนึ่งท่านก็มาอยู่กับหลวงพ่อชาแล้วช่วงนั้นในเป็นการฤดูฝนเมื่อก่อนนี่กุฏิอยู่ที่วัดหนองประพงเราไม่ใช่กุฏิแน่นหนาไหนใช้ยาคาหรือใช้แฝกมุงเมื่อใช้แฝกมุงเนี่ยในเวลาโดนลมมันพัดตอนนั้นลมมันแรงพัดกุฏิหายไปครึ่งนึงเมื่อกุฏิหายไปครึ่งนึงเนี่ยพระองค์นั้นก็เรียกว่าถึงเวลามาปุ๊บเวลามีแดดมีฝนมาท่านก็หลบไปที่นึงมีแดดมีฝนมาท่านก็ไม่มีท่านก็มาอยู่ที่ตรงนั้นท่านก็เรียกว่าหลวงพ่อชาท่านจะบอกหัดรู้จักดูแลกุฏิซะบ้างครูบาอาจารย์นั้นนะบอกว่านี่เราอุตส่าห์ปล่อยวางขนาดนี้แล้วนั้นเนี่ยกุฏิมันโดนพัดโดนหลังคามันพัดไปแล้วเนี่ยเราปล่อยวางไม่ต้องรักษามันไม่ต้องดูแลไม่ต้องซ่อมแซมมันแล้วเนี่ยอย่างนี้หลวงพ่อชาท่านก็ยังบอกว่าอย่างนี้ว่าเราไม่รู้จักรักษาเราไม่รู้จักปล่อยวางไม่รู้จักดูแลอันนี้เรียกว่ายกตัวอย่างให้ฟังเลยในความเข้าใจของคนเราเนี่ยบางทีมันก็ยากส่วนใหญ่ในเรื่องของธรรมะนั้นมันก็ยากทุกอย่างก็อยากให้ของทุกอย่างเป็นไปตามใจเราเนี่ยในเรานั่งสมาธิเราก็อยากจะสงบเมื่อเราไม่สงบเราก็ไม่พอใจเนี่ยดังนั้นหลายๆอย่างเราบางทีเราก็รักลูกรักหลานเรารักหลานลูกหลานเราบางทีทำไม่พอใจเราก็ไม่พอใจอีกละบางทีหลายๆอย่างเรียกว่าบางคนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมีจารมาไปอยู่กับหลวงพ่อชาเนี่ยมีคนหนึ่งเรียกว่าคนพอมีสตางค์หน่อยได้มีโยมเขาว่าสงฆ์มี
เพื่อนฝูงเนี่ยมายืมเงินไปยืมเงินเสร็จแล้วก็ไม่ได้มาใช้ไม่ได้ทำบุญบอกว่าทำบุญขนาดนี้แล้วเนี่ยเขามายืมเงินแล้วเขาก็ไม่ยอมมาใช้อีกอะไรอย่างเงี้ยท่านก็เลยบอกธรรมะมันก็เป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยเข้าใจอย่างเงี้ยท่านบอกว่าไอ้เรื่องของธรรมะมันก็เป็นอย่างหนึ่งถ้าเขายืมเงินแล้วก็ไม่ได้มาใช้เราเนี่ยก็เรียกว่าทำบุญขนาดนี้แล้วพระยังไม่ช่วยธรรมะยังไม่ช่วยแล้วมันก็ไม่ใช่นะบางทีเราต้องเข้าใจในชีวิตของพวกเราทุกๆคนนะเราที่บางทีมาช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยเพื่อนกันช่วยเหลือกันบางทีบางคนมีสตังค์เยอะมาเพื่อนมายืมไม่ให้หรือยืมไปแล้วไม่มาคืนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องของธรรมะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าเราจะต้องดูในเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันในเฉพาะหน้าในสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละนั่นที่เราบางทีเราก็คิดว่าบุญมันจะช่วยเราได้หมดทุกอย่างเห็นไหมเนี่ยเราทำบุญขนาดนี้แล้วตัวเรายังป่วยเลยลูกเราก็ป่วยหลานเราก็ป่วยธรรมะไม่เห็นมันช่วยอะไรเลยทำบุญแล้วไม่เห็นช่วยอะไรเลยเนี่ยอันนี้มันเป็นคนอันนี้หลวงพ่อชาดอกมันเป็นคนละเรื่องกันเรื่องของธรรมะก็เรื่องของธรรมะเรื่องของโลกก็เรื่องของโลกเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเราจะต้องเข้าใจในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บเราก็รักษากันไปท่านก็ว่าเนี่ยรักษาไปที่มันรักษาได้ก็รักษาไม่ได้มันจะตายมันจะหายมันก็ต้องหายมันจะตายมันก็ตายมันก็ตอนสุดท้ายที่ท่านที่จะละขันไปเนี่ยท่านก็เลยบอกรักษาหายก็หายไม่หายก็ไม่หายตายก็ตายอยู่ก็เอาไม่อยู่ตายก็ตายไม่ตายก็เอาท่านเอาหมดทุกหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านถึงเข้าใจในเรื่องของธรรมะใช่ไหมท่านเป็นโรคแล้วป่วยเนี่ยต้องหายหมดทุกคนไม่หายไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ฉะนั้นเราก็ต้องดูในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจแล้วก็นึกว่าบุญมันจะช่วยเราได้ทุกอย่างบางทีว่าบางทีมีคนมาทำบุญอยู่ที่วัดอาตมานี่แหละบางทีลูกไปสอบเนี่ยก็จะให้อาตมาแผ่เมตตาบางทีเขาบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ไอ้คนที่ไม่ได้มาก็บอกเนี่ยเห็นทำบุญขนาดนี้แล้วไม่เห็นช่วยลูกให้มันเข้าโรงเรียนได้เลยเนี่ยบางทีบางอย่างมันเป็นคนละเรื่องกันเนี่ยเราก็นึกว่าทำบุญแล้วนะธรรมะแล้วมันจะให้เราทุกอย่างบันดาลให้ทุกอย่างตามใจเรามันก็ไม่ได้แต่เด็กมันจะสอบก็ต้องให้มันดูหนังสือดูอะไรแบบเนี้ยมันถึงจะสอบได้แต่ว่าถ้าว่าเด็กจะสอบแล้วมาทำบุญแล้วก็บอกว่าถ้าไม่แล้วก็ไม่ดูหนังสือมันก็สอบไม่ได้ดังนั้นในเรื่องของธรรมะในทุกวันเนี่ยเราบางคนก็มีความเข้าใจไขว้เขวเนี่ยเราคิดว่าเราทำบุญแล้วเนี่ยพระดังช่วยเราได้ทุกอย่างอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่มันอยู่ที่มันเหตุปัจจัยในโลกปัจจุบันเนี่ยเพราะฉะนั้นเราบางคนหลายคนก็เข้าใจอย่างนี้แหละว่าทำบุญแล้วไม่เห็นช่วยอะไรเลยเนี่ยอันนี้ก็ทำบุญในการที่จะให้พวกเราทุกคนนั้นน่ะให้จิตใจเราเนี่ยได้เรารู้จักในเรื่องของการเสียสละการทำบุญแล้วเราให้มาใกล้เข้าชิดพระให้เราจิตใจเราเข้าไปถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแต่เรายังไม่มีที่พึ่งอื่นนอกเหนือจากพระรัตนตรัยเมื่อเราเป็นพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้วเราทำความดีแล้วเนี่ยความดีอันนี้แหละจะนำเราให้ไปสู่ความสุขสามารถนำเราไปโลกสวรรค์ถ้าเราฝึกหัดปฏิบัติเนี่ยเราก็โอกาสเราก็ไปถึงพระนิพพานได้ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการทำบุญเนี่ยก็เป็นจิตเบื้องต้นที่จะให้พวกเราทุกคนในการที่สละความตนีทีเหนียวที่มีอยู่ภายในจิตใจของพวกเราทุกๆคนนั้นเรื่องของการรักษาศีลนี่ก็หมายถึงให้พวกเราทุกคนนั้นนะที่เรามีร่างกายครบอาการ32เรามีอายุยืนยาวมาถึงปัจจุบันนี้ได้ก็เพราะว่าในอดีตเนี่ยเราทำรักษาศีลมาดีเมื่อเรารักษาศีลมาดีเรามีร่างกายครบ32เราไม่เป็นบ้าใบเสียจริตเรามีอายุยืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้เพราะเรื่องของการรักษาศีลการที่ว่าเราอยู่ในปัจจุบันนี้เรามีปัญญาในการกระทำต่างๆในการศึกษาเล่าเรียนหรือปัญญาในการประกอบอาชีพของเราเนี่ยก็เรื่องของการเรามีการบำเพ็ญภาวนามาแล้วในอดีตดังนั้นเนี่ยในการทำเนี่ยก็อยากทำให้มันครบทั้ง3รัตนะคือการเราทำบุญแล้วเราต้องมารักษาศีลเราต้องมาบำเพ็ญภาวนาด้วยเพื่อที่ว่า
เราทุกๆคนเนี่ยเป้าหมายของเราทุกๆคนทั้งเป็นมนุษย์เนี่ยจุดประสงค์จริงๆเราทุกคนที่เราเกิดมาปฏิบัติให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไปพระนิพพานแต่ขณะนี้เวลาเนี่ยเรามันยังไปไม่ได้เมื่อเรายังไปไม่ได้เราก็ต้องพยายามสะสมขึ้นซึ่งบุญสะสมขึ้นซึ่งกุศลสะสมขึ้นซึ่งบุญบารมีต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะให้เราเนี่ยไปถึงจุดหมายปลายทางเมื่อเราทำบุญแล้วก็เหมือนเป็นเสบียงให้เราไปในอนาคตข้างหน้าเราก็ได้เอาไปใช้ในการที่ว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้าที่เราจะไปใช้ในโลกหน้าเนี่ยโลกหน้าเนี่ยอาจจะเราทำบุญไปแล้วเนี่ยบางทีเราไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ยเราก็อยู่เป็นเทวดาได้นานขึ้นหรือเราเกิดเป็นพรหมเป็นอะไรก็แล้วแต่เราก็บวชนานขึ้นแต่ถ้าไปถึงพระนิพพานได้เราก็ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นที่พวกเราทุกคนนั้นต้องมาทำบุญนั้นก็คือให้พวกเราทุกคนนั้นน่ะได้รู้จักในการใช้ชีวิตของเราในการสนิททีเหนียวในการที่จะบำรุงพระเจ้าพระสงฆ์พุทธศาสนานั้นเมื่อพวกเราทุกคนมาทำบุญแล้วเนี่ยเดี๋ยวอย่างประเทศไทยเนี่ยคิดว่าทำแล้วเนี่ยก็ต้องปรารถนามันจะต้องได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างตามใจเราเนี่ยบางทีบางอย่างมันไม่ตามใจเราก็บอกบุญไม่ช่วยเราเลยพระไม่ช่วยเราเลยเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยครูบาอาจารย์องค์หนึ่งว่าหลังคามันหายไปแล้วเนี่ยขนาด ฝนตกมาแดดออกมาก็ลบไปที่นึงฝนกลับมาอีกแล้วก็เลยบอกหลวงพ่อบอกว่าไปซ่อมกุฏิซะท่านก็บอกก็ได้ปล่อยวางขนาดนี้ก็ยังว่าเราจะมาไม่รู้จักบำรุงรักษาไม่รู้จักรักษากุฏิไม่รู้จักขณะบอกเราปล่อยวางขนาดนี้แล้วอย่างที่อาตมาว่าเดี๋ยวบางทีเนี่ยอาตมาได้ว่าเนี่ยมีลูกศิษย์เยอะตอนนี้ก็เริ่มจะมีเยอะบางคนก็มาเนี่ยบางทีก็มาทำบุญบางทีก็มาขอเด็กมันจะสอบอย่างเงี้ยแล้วก็เลยว่าแผ่เมตตาให้บางคนมันมีบุญบารมีมันดูหนังสือมันก็สอบได้บางคนดูหนังสือแต่มันไม่พอมันสอบไม่ได้ก็จะว่าทำบุญแล้วไม่ช่วยธรรมะไม่ช่วยมันก็ไม่ใช่นั่นเองว่าต้องรู้จักเข้าใจในเรื่องของโลกไม่ใช่ว่าเราทำบุญแล้วเราจะดลบันดาลให้เราได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามใจเรามาฝึกหัดปฏิบัติธรรมะเราต้องรู้จักโลกมันคืออะไรอันนี้มันโลกทั้งเราที่อยู่เนี่ยมันมีได้มีเสียมีเสื่อมลาภเสื่อมยศเนี่ยเรามีแล้วเราได้อะไรตามใจเราก็ดีใจเราก็สบายใจแต่สิ่งที่มันไม่ได้ตามใจเราก็เสียใจดังนั้นมาเรื่องของเรามาฝึกหัดปฏิบัติธรรมะเนี่ยหลวงพ่อชาเนี่ยก็บอกเราต้องรู้โลกรู้จักโลกเรารู้รอบแล้วเราก็ต้องรอบรู้เมื่อเรามาศึกษาฝึกหัดปฏิบัติแล้วเนี่ยเราถึงจะเป็นผู้รู้ที่อยู่ในโลกไม่หลงโลกดังนั้นอาตมาก็ได้ให้ข้อคิดพวกเราเนื่องในที่คณะสงฆ์ก็ได้มาอาราธนามาทำบุญถวายทานให้พวกเราในวันนี้ So Luang Por would like to express his blessings to all of you. The reason for our visit on this occasion is mainly because we have been invited to come and participate and receive the danas and the supports that we can offer to Sian's mother, since it's her birthday. It will be her 96th birthday, and also to be able to receive dana and support those who are unwell, and for people to be able to dedicate merits and dana for those who have passed away. As part of life, being well and unwell, being sick, and also dying. This is just a part of it. We've all come through many kinds of reminders. In our chanting book, for example, we have chanted various verses as a reminder, as a ways of reflecting, allowing our heart and mind to understand that as part of nature, this is the way things are. So by coming to an occasion like this, it gives us an opportunity to tambun, to donate, to dedicate, and to go through an acts of dana. Now this is our way of cultivating and nurturing the mind, so that the mind can have a better understanding of how the world really is.
And the Buddha has expressed very clearly the teachings of the worldly dhammas, because often whatever goes on in the world, there barely are things that will go according to our like and our wishes. Especially through our life, we will be aware that there are a lot of things that goes on. Like for example, when we are sick and unwell, when we are happy with things in the world, these are just simple explanations that the world are just the way it is. They will not always be the way we want it to be. At this very moment, there are about at least, Luang Por said, at least 4 or 5 disciples of his back in the monastery where they are really traumatized by the fact that they have just found out that they have cancers. So as you can see, it doesn't really mean that if you are somebody who have a very generous heart, offer and donates a lot of money and food to the Sangha, it doesn't always a guarantee that you be somebody who can be healthy all the way through your life. Because sicknesses and illnesses, this is an ordinary things in our life. But the main thing that we have to do and be very careful is to know how to nurture our mind. Even Luang Por, he said, even though you can see him sitting here, physically he's always experiencing some kind of sicknesses and illnesses. But the reason that he can do what he can do is because he relies a lot of his goodness on an ability to sustain his concentration. When we have a peaceful mind, when the mind is concentrated, that peaceful mind can be of a nurture factor in supporting the body. Luang Por Chah always say that, reminds people, when we go through periods of difficulties in your life, try not to worry too much. Trying to allowing the heart and mind to understand what is moderate, understand the right moderations in life. Meaning that if you can look after your body to a certain extent, then do try to look after it. But then end of the day, if you have reaches what is called the end of your karma, then let that be. There was another example is that there was a monk who came to visit Luang Por Chah and stay at Wat Nong Papong. As always, when the monks come to the monastery, they often get a simple kuti, a grass roof hut in a woodland in a forest. And one of the occasions, the weather was quite severe, and a gush of wind blowing part of the roof off this particular simple kuti. And the monks thought that by practicing being moderate, being little, ascetic practice means that he should be able to let go of everything. So even though knowing fair well that part of the roof has blown off, even though part of the roof gave in, even though there were rains and suns shining in through the roof, he thought the best way about it would be just ignore it. This is part of equanimity. When Luang Por Chah found out that this is how the monks are practicing, Luang Por Chah then criticized the monks that you actually don't understand what it means to have to be able to let things be. And then the monks thought, why are you criticizing me? I'm practicing my equanimity. I'm not disturbed. I'm not worried by the things that is happening to the kuti. But Luang Por Chah also said that's the wrong thinking. One have to be able to nurture things, take good care of things, so that particular things can last. Often when people comes to the monastery, they donate, they offer, they meditate, and because of that, they hope that things in the world will be the way they want it to be. It doesn't always comes when, even though dana or bunya has been accumulated, it also means that you need to have a level of understanding where knowing fair well that the goodness I have done, these are the goodness that I can use to look after my mind. When my mind is better, when my mind is in a good place, it means that I'm able to understand the way things are. Rather than trying to think that with everything that I have, with all of the goodness that I've done,
may I never be experiencing any difficulties in life. Because I've done so much goodness, my life should always be a fairy tale. My life should always be good. There was just another occasion of a man who has been a very devoted supporter of the monastery, and when his business wasn't going well, he came up to Luang Por, how is it that I'm helping the monastery so much with everything? How is it that none of the merit that I have accumulated is helping me with my businesses? Well, Luang Por said, you really have to understand that the punya, the merit, the things in the monastery that you are accumulating, these are somewhat different than the worldly things that one is experiencing. You have to understand that there are a different rhythm of how things are with Dhamma and a different rhythm of how things are in the world. You have to really be conscious of how things are in the world, be mindful in what you do in your investment, understanding the nature of the world, and because of that you can look after your investment in a way that can be a prosperous one. And Luang Por Chah also said that when we are well, we should reflect on the good fortunes that we have. But when we are not well, this is also another crucial time that we have to reflect very dearly on our very body, on all of the things that give us all the stress and worries. Sometimes people, when they are not well, the only thing they have in mind would be, I want to get well, I want to get well, I want to get rid of this. But the truth of the matter is that sometimes it's good to recite that whether I get well or not, let it be. Whether I die or not, let it be. At the very least, I would do everything possible to make sure that I'll be looked after well, I'll look after my mind well, I'll look after my body well, I'll get the right treatment. By the end of the day, if this doesn't work out, then let it be. At the very least, I've done my very best. Another things that people come up to the monastery and complains every now and then is that, what about all this goodness that I've done? My children have been going through exams, and some of them have passed, some of them has failed. With all of the goodness that I have done, surely I should have all the special goodness in life where my children should be able to pass all their exams. Again, Luang Por said, you have to understand, Bun doesn't give you a fast track through everything. If your son and your children need to go through an exam, it literally means that they themselves also would have to study. If they don't study, if they don't revise, how is it that they would pass their exams? So, often people get the wrong idea that by having the punya, having the merit, this can actually help them with everything. Punya and merit gives people an opportunity to be less stingy, to be more confident in one's ability to give and share, to be able to have that better quality of heart, so that when the heart is in the right place, you can have a better refuge at heart. So, obviously, always we need to remind ourselves that with punya, the goodness that we have, these are all of the qualities that gives us the right path and the right practice, so that our heart and our mind can be happy and well, so that one day in the future, if we were to be passing away, so that the punya, the merit that we have, can give us that wonderful path of brightness and happiness in the heavenly plane, or even our chance and our ability to have that right qualities to be to reach this nibbana. And also, the practice of taking on sila, this gives us a lifelong of good health, a life of goodness, because you know that you're not harming yourself and you're not harming others. And also with meditation practice, there are lots of essentials means that one can accumulate it through meditation practice. But one simple essence is to allowing our mind to be much more conscious of the way things are. When we are working in the world, it gives us that insight to have that clarity in knowing what is right and what is wrong, so that we can have a better life. So the goal here for most people, if they are a meditator, then they tend to think that I'm trying to meditate, I'm trying to cultivate my heart and my mind, so that my consciousness will be better, so that I could one day reach Nibbana.
And by cultivating all of the goodness in our life, you are accumulating a lot of paramitas, a lot of spiritual qualities, so that this one day can be of a rational interest in supporting, in being a personal refuge. Because who knows, whether we will need this kind of support in the future or not. If we have the right interest in mind, the right qualities, the right parameters, the right accumulations, then whether we will need it or not in our next life, we have something valuable to be able to rely on. So yes, having the punya, having the merit, this helps us to have a better heart and mind, have a better life. But it cannot always be a guarantee that your life will always be well. But it's a supporting factor to allowing your heart and your mind to be in a good place, to be in a proper place when things are not well. Just like that example that I gave of the monk who thought that, by letting things be, he can actually live and dwell in a kuti that is half broken, and pretending that whether it rains or whether it's sunny, he can just move to a different side of the kuti and let the other part of the kuti be flooded or be sunshine in. When one misunderstood the teachings, one can take things wrongly. But if you understand the way things are, knowing that if you were to go through an exam, you must look after yourself well, revise well, and really study well. And when you have goodness in life, you need to really nurture that goodness that you have. When you are in the world, there are this 8 worldly Dhammas that the Buddha has laid down and taught us. With wealth come the sense of loss. You could go through phases where if you have certain status, that status could be taken away from you. And if you have happiness, then again, suffering could creep in. And also if you have praise, people could again blame you for other things. So always be ready to confront things that are not pleasing to your heart and mind. So for today, Luang Por would like to express his anumodana in having come here to this place to offer your dana, your generosity, and to support the Sangha.